ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯥꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯏꯉꯦꯜ ꯊꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ, ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯅ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯕ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯩꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ?" "ꯑꯧ ꯏꯆꯦ, ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅꯦ ꯃꯥꯕꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯣ?" "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧ ꯁꯨꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯩꯊꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ꯫ ꯂꯩꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯕꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯏꯀꯣ." "ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ, ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ." "ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯧꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ, ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯥꯕꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯀꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ "ꯑꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ." ꯊꯥꯕꯥ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯈꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟꯇ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ, ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯆꯩ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯥ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯏꯟꯗꯣꯟꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯖꯔꯁꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ." ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧ ꯀꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ, "ꯏꯃꯥ! ꯍꯣ ꯏꯃꯥ! ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ! ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ! ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ!" ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯥꯕꯥ, ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯩꯊꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯈꯨꯝꯖꯩ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤ ナꯀꯜꯗ ꯄꯨꯟꯕ ꯏꯔꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯐꯧ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ꯫ ꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦ." "ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯔꯣꯏꯒ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯩꯕꯔꯅꯦ?" "ꯍꯩꯇꯗꯤꯅ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯑꯩ ꯍꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ." "ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯁꯦꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒꯦ." ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ." ꯄꯤꯁꯛꯅ, "ꯊꯥꯕꯥ, ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯅꯣꯅꯦ?" ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯖꯩ, "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯍꯥꯎꯗꯣꯏ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯅꯥ ꯈꯔ ꯂꯣꯡꯗꯥꯎ ꯇꯥꯎꯔꯤ." "ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯣꯡꯗꯥꯎ ꯇꯥꯎꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯔꯤ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ." ꯊꯥꯕꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯏ꯫
ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 5ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯏ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯅꯦ, ꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯝꯅꯥꯅ ꯌꯣꯝꯕꯗꯨꯅ ꯏꯅꯦ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯂꯧ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯈꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯤꯁꯛ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧ ꯀꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯀꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯛꯅ "ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯁꯤꯔ ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯃꯗꯨꯅꯦ." ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯊꯕꯥ, ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯅꯪꯕꯨ?" "ꯏꯅꯦ, ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯣ." "ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯍꯥꯏꯕ? ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯐꯔꯦꯗꯥ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ, ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ?" ꯍꯣꯏ, ꯄꯤꯊꯣꯛꯁꯤ ꯉꯥꯏꯗꯅ." ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏ꯫ "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯣꯗ, ꯏꯆꯦ? ꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ." ꯊꯕꯥꯅ "ꯆꯣ, ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤꯀꯣ." ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯊꯕꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯛꯂꯦ, ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦ." ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯒꯦ." "ꯊꯕꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯌꯦꯠꯅꯩꯌꯦ. ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯆꯥꯖꯁꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯊꯕꯥ, ꯁꯦ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯛꯀꯦ. ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ, ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯛꯑꯣ." ꯂꯩꯃꯅ "ꯏꯆꯦ, ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦ." ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯀꯦ. ꯁꯦ, ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯅꯦ, ꯆꯥꯔꯣ." ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯃꯅꯦ ꯃꯟꯗꯣꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯍꯪꯂꯨꯔꯒꯅꯤ? ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯁꯛ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯂꯛꯎꯅꯦ." "ꯁꯦ, ꯈꯔ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯎ." "ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦ?" "ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯥ, ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ, ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯂꯛꯀꯦ." "ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯏꯅꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ." "ꯍꯜꯂꯣ, ꯐꯖꯅ ꯍꯜꯂꯨꯀꯣ." ꯄꯤꯁꯛꯅ "ꯊꯕꯥ, ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯦꯅ ꯂꯧ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯂꯀꯥꯟꯗ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯒꯗꯣꯏꯅꯤ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯏꯅꯦ? ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ." ꯂꯩꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ." ꯂꯩꯃꯅ "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯗ ꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ." "ꯂꯩꯃ, ꯏꯃꯧꯒꯤꯕꯨ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ." ꯊꯕꯥꯅ "ꯏꯅꯦ, ꯐꯅꯦꯛ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ. ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ." "ꯍꯩꯃ, ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ." ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛ ꯁꯛꯇꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ." "ꯊꯕꯥ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯣ. ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ. ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯐꯨꯒꯗꯕꯅꯤ." "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯦ, ꯐꯥꯔꯕ." "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ. ꯍꯩ, ꯆꯩ ꯀꯤꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ." ꯄꯤꯁꯛꯅ "ꯂꯩꯃ, ꯏꯃꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯣ? ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯃꯧꯗꯒ ꯐꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯐꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ, ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ, ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯟ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ." "ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ." "ꯍꯩ, ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ, ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯨ." ꯊꯕꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫
ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯧ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯁꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯎꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨ ꯄꯥꯡꯁꯨꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯎꯌꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯇꯠꯇꯅ ꯋꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯦ ꯂꯩꯃ꯫ ꯏꯃꯧ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯕꯨ ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯇꯞ ꯑꯃ ꯆꯥꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯇꯞ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯁꯤꯔꯥ? ꯆꯨꯕꯨ ꯈꯪꯆꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯆꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯕꯗꯣ꯫ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯍꯧꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯆꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯤ꯫ ꯆꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ꯫ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯕ ꯆꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯦꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯨꯛꯇꯨꯅ ꯆꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯛꯂꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯋꯤ? ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯃꯄꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯊꯨꯅ ꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯍꯧꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯊꯕ ꯆꯨ ꯃꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯑꯃꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ꯫ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯊꯕꯥ! ꯍꯣ ꯊꯕꯥ! ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯨ ꯆꯥꯔꯤꯔꯣ? ꯆꯥꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯨꯗꯣ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯅꯠꯆꯗꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯂꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯧꯅ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦꯗꯅ꯫ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯏꯅꯔꯁꯤꯗꯅ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯁꯛꯇꯥ ꯊꯤ! ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯏꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯅ ꯅꯪꯗꯤ꯫ ꯁꯤ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ꯫ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯕ? ꯆꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯜꯂꯨꯔ ꯅꯪ? ꯍꯩꯃ ꯊꯕꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯨꯗꯣ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯆꯨꯗꯣ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯄꯤꯕꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯊꯕꯥ, ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ?
Tali tali, Piba, ay chat pa tali ko. Ay na chat siya, iba sida nang niyadra Mama to mal de het haidok lady. Piba, nang saw no ba? Ima hala amba tari ay. Nang nauna sa haibada, hayeng oy na unarasi. Hayeng haiba, pari. Hayeng do, soida na nang lao ko. Nang ngay do na layram na tabane. Hoy. Piba do makapang na chat kre. Thaba na chu aduba amuk chik do na matanta haijay. Piba haiba angaw bu sina ingon da hairiba sibu karino. Karigi maga una ba, shung uhek unaroy. So aduba cha cha do na mahak mayum tam na chatlami. Mayum yaure haujikti. Ima halaktriba malini. Ay koy ma do bo thengi da. Ay bo ima ngay ro shira. Hoida, thonggal da ima halakpa ngay ro ge. Asi hai do na thaba, thonggal da thoglai. Konthong aduda pham do na. Mamay aduna awang on do na. Mama bu halakpa ngay rami. Ngay hak lay baga, mahaki mama lay mado mayum da halaklami. Mama halakpa adu bu ubada thaba na. Ima! Ima nang hala aba? Ay sida pham do na ima halakpa ngay rami ne. Yum da do ngay ba yada bro nang bo. Ado ima, achapot layrakpra. Thaba! Lobuk da bu kanana achapot yon na bagi. Ima na chatluri ba siya? Lobuk da ni, lobuk da. Oo. Mama macha anido mayum da changlai. Karangan na halakya hay na daw bani. Ado ba yadi? Hekta thengdoki. Thaba! Imong dagi imagi panik amata puthoro. Ima amuk da irujage. Iruraga chak thong na batawge. Hoy ima. Asi hay do na thaba ni imong da chang do na panik ama lauthok lammi. Madubu mama da amuk pi. Ima, se, shida layre. Nang bu na khong na khut ham labro. Hamdri ima. Ham toglaro lao adudi. Asumna thaba na makhong makhut hamli. Aduga layma na irujari. Namidangi matamni. Sakom da layma na chaka na thongli. Maynak mapala duda thaba su layri. Layma na hayrak lami. Thaba, nang bu chak lam labro. Lam di ima. Ima chak loy dawri ko. Layma na machanupi da amuk iyeng duna hay. Kaino nang natawri pa duna. May yadubo hotli ba karigino. Ima, may tan manung nga sida alu lawri ni. Imagi bema. Nang si angang machaga chak manay da ko. Angang oirikan da tawba sazato. Haujik su atom tawdo na layrabadi. Yararoy ni nang bo. Karasu hongdok patamlo kay dawge. Ima, sumay na may da alu lawraga chabase. Yam hawi. Nang nakhang da tawri ni. Nang si bukaram nang ang nagadoy no khang dreda. Se. Ima chak thi na batawrage. Nang asway da thoglo. Thaba thoglai. Laymana chak thi na bathawrang tawi. Thaba na wakal da khalai. Ay ma, ay nang asay. Jo zaki bagi arima karama pa da lihawani ni. Amuk chagi tawraga. Kaw bu kaw edi. Amuk da lawshilukige. Asumna khalladuna mapada mahak thoglammi. Laymana. Hay, kaday do no amuk thogli ba duna? Ima, mapada ni. Thokranu law ko. Thaba na mapala do da yingi. Ay nang asay thamlamba da bo. Sida natabra ne. Ah, sida layri. Makha da layri bachu adubu lawkhat lammi. Thaba na mamit aduna makha thangbarom da haifet ying thokluba matamda. May jaw amagi sakta mama mahak na urammi. May nine sida chakli ba sida? Kanagi yung oiraba zano. Thaba na imong da thuna changshin duna mama da pau tammi. Ima, so makarom da yung ama may na chakpa mali. Ha, yung may na chakli haiba. Mama macha animag mapal da thoglai. Aduga makarom da yingi. Yung ama tang sunat na ani ahum may chak to na layriba ado layma na uri. Madubo ubada mahagi thamoy adudi suay law kirami. Ama kaksunat na ani ahum shu na yung may chak laba. Karam tawri ba chano masibo? Kanagi yung singbu uri ba no? Untok na nungay kidrada. Ima, kay gino, yung may chakli ba si ba? Thaba, ima sukhang din niya. Asum na mamamacha ani na mapada layringay tanja asida. Lambi aduda miyoy kara na law to na chenabagi makol aduba amuk tarak lami. Konjel aduba tabada lay mamahaki mathamoy adudi he na pakat bahay bado oy kirami.
Mi kaya amana lau tuna chenariba asina kari tawba yauraba jatno. Asoma kharomda karigumba amadi soidana tawramlagani. Aibu khangningkreda. Makhoina lauriba sisu karino haiba khangba ngamde. Thabana Ima mi mayam amasu chenare ai amna kijaye. Se karisu dawroi kigano. Ima lairiba asidi Nupa ama yamna hatu na laimagi mayumda senchilai. Laimana makhoida senchilakliba nupa adabu uraduna hai. Ibongo, thoiba, kari taunaba yaurabage, yum maisu zai. Mi kaya amasu sorok lamjao sida kwai chen natti kari thokdok thoklabage ba. Itaima, yum thangnaba leibak asidagi khuchu khulai paiba lanmi mayam amana aikhoigi khungang asida landarakle. Aso makharomdagi landarakpani. Yum kaya amasu mai thaure. Makhoina phanga phambu mi kaya amasu halaure. Mathwai hingnabadi chenaribase. Itaima, thabasi puduna mafam amada chenkro. Laimadi hena pakhatkre. Kari haiba, la lagle haiba. Ibungo, kadomdano. Ima ichana hauji chengadoribasibo. Itaima, awanga somda chenbiyo. Ngamlagade aikhoigi konung yawu phawa chenbiyo. Konung bu yawrabadi soidana thawai hingani. Oh, phari. Ichasi puduna ai chenkrage. Itaima, khara thubiro. Panthaduna leirabadi soidana khudong thiba nangba yai. Ai su pawase amukta leikai asi machine bathungna khangnaba shandokloge. Asumna hairamduna thoibadu mafam adudagi thuna yangna chenthokirami. Mahakna asumna lauduna jeli. Ho leibak machasa haujik akan balan lakle. Na thoi hingnaba chenaro. Laimana machanupi bu yengduna hai. Imagi thaba, ima icha ani sujelasi. Ima ayamna kijere. Phatraba makhoigi makhuda tagringai chilhaurasi. Ima ichagi thawai hingdaba yade. Thabana Ima chakti. Imagi thaba haujik chak saduna leigadaba matam nate. Sachilo. Asi haiduna laima mayum adubo hanna changlamda. Machanupigi makhudang adubo paiduna mayum adudagi chenthorakle. Awang pang na machabu puduna chenkhirami. Numidang asida ikhang haudana maikai amadagi lan laklami. Lan asina maram oiduna khul aduda leiba khunjamiyoi singadu mathwai hingnaba magi thokpa lan chenarami. Kana amana mayumda loijaba santongduna lan chelami. Aduga kana amana iroi tongduna lan chelami. Somdana lan phamdani. Yum thangnaba leibaki lan mi singaduna khul aduda leiba yum kaya ama mai tharami. Makhoina phangba mi kaya ama bo hatlami. Hairiba khul asibo makhoina laushinnana bo hotnarakpani. Lanmi nupa mana hairi. Lanmi sha khul asida leiriba yum khudingmak loina mai thadokadabani. Thengnaba miyoi khudingmak loina tumna hatkadabani. Amatta hinghanba yadeko. Lanmi sing aduna magi thokpa mai thaba yaw mi hatpa yaw tawrami. Amamba ahing aduma chaklaba yum adugi mai ngana pongan hingal halami. Laima amadi thaba mama macha anisu kanna lan cheli. Thaba na iroi ama nakalda leiribadu uraduna mama da hai. Ima ai chenbada yamna ware. Asida leiriba iroi se masida oina ai tongge. Ichabu ware haiba. Hoise iroi asida oina tonglo. Ima na chelaklage. Ima iroi mathaga sida aiba mukta khara thangatpiyo. Hoi. Asi haiduna thabana iroi mathak aduda tonglami. Iroi adu tongduna lan chelami. Thawai hingnaba makhoi kaya amasu lan cheli. Makhoiromgi maikai ki ningthongnasu lan haurakle haibagi pawasi tarami. Ningthau poirei tona hai. Kari aigi leibak asida lan hauraklaba. Kaya da mabukjal patkidraba yeknaba ningthauno. Phai khanganidana. Tumna hatki ngasidi. Leibak asigi lanmi sha haujikmak lan taunaba mafam aduda chachi. Yeknaba bumba loina hatkadabani. Khodak aduda lanmi sing adu lan taunariba khul adu tamna changshilami. Khul aduda angakpa amagi mawongda lamba anina lan choknarami. Mathangi numitki ayuk aduda khunjamiyam amana konungi paklaba lampak aduda phamduna leinarami. Makhoi singi thamoi adu yamna wanarami. Konung aduda leiba miyoisingna lanjenarakliba makhoi sing adubo pizza pithak tawrami.
Maharanina miyam aduda yengduna hairaklammi. Laibak miyamsing karisu pakhatpigano. Hojik kanna mafam aduda lan choknari. Makhoiromgi anamba lanmi shire haibagi pau tai. Lan ase aikhoina soidana ngamgani. Karisu pakhatpa tawbigano. Maharanina asumna makhoisingi mathamoi adubu themjenbirami. Laimana machanupi Thaba adubu chetna konduna hai. Imagi Thaba. Ima ichagi mallaba yum adubu maina chaklamladara. Kari phibamda yum adubu leiramgani. Ima se kapkano. Aikhoigumba mi mayam amasu masida leiriba sidi. Mama macha anigi nakada pisak su phamli. Pisakna hairi. Laima. Miyoibagi punchi haibase. Tamba ngamba nateko. Ingna chikna leijaramba khulladubu. Uphul tana nekhaibida. Iche. Yum adubu kari phibamda leiramlakaba. Khangde laima. Yum anamba na mai thai haine. Aikhoigisu soidana yauramlakani. Iche. Ayamna wari. Karino tawriba mataw asibo. Kapkanuse. Lana se aikhoina ngamlabadi. Khulladuda muk hanjinduna aikhoi leiba yagadawribani. He taibang sengba mapu. Nanai aikhoina landa mamakta oirabadi. Lana se aikhoina ngamhanbiyu ko. Asumna makhoi singdo mathwai wana leiri. Somdana lanpham adudani. Ahing chukpa ama akanba mawongda lan thengnaraba matungda ningthau poireitona lan ngamlammi. Yeknaba singi lan miba tumna hatlammi. Khanglabra. Ningthau poireiton aina leiringaida nakhoi kanamatana aigi leibaktagi lam machet ama phawba munba ngamloi. Nakhoina khullasibu uphul tana ne khaibagi. Hojikti nakhoi pumba loina shiredo. Nungaire. Ningthau poireiton ay yamna nungaire. Asumna lan ngamlabada harau mathoi kaduna makhoi singdu konung tamna halaklammi. Lan ngambagi pawasi konungda leiriba makhoi pumnamakna loina tanarami. Masida makhoi yamna harau jarami. Bishakna hai. Laima. Hojikti lana singamlabanina aikhoi khulladuda hanjinduna muk leiba yaragani. Iche. Mapu mana thaujanbiri. Phattabu makhoina kaidawnungda khudum chanba ngamloi. Hojikti makhoi maithiredana. Iche. Khulladuda hanjinduna leiba hairiba sibu hojik hekta yadawriba jatla. Khangdene madudi. Aidi hojik mak haninglebo. Haningbagi wadi aini hena nangondagi haningliba jatni. Ining thawna yani yaroi haibado haijaraklasani. Ningthau poireitona khunjamiyoi sing aduda yengduna hai. Khunjamiyam sing. Hojikti khulladuda muk hanjinba yaragani. Hojikmak nangi yumda hanjinnaro. Maina chakraba tekraba yum sing adubu ningthau aina muk sagani. Ai leiringaida nakhoi karimata kiganuko. Thawna phaba ningthau poireitongi wafam asida makhoi pumbadu loina haraunarami. Madugi tungda khunjamiyoi sing adu khulladuda hanjinnarami. Laimagi thamoida phawriba chingnaba asi mahakki mallaba yummadu maina tumna chaklamlagadra asini. Machanupi Thabaga loinana mahaksu lakle. Mikup kharagi matungdani hawjikti khunja sing adu khulladu yauri. Mahai magi mayumda changnai. Miyoi kharana mayum teklambagi kappa yauri. Kharana maina chakhibagi tengthanari. Thabana mamabu yengduna hai. Ima aikhoigi yum asida leire. Laima mamit aduna mayumda yengi. Mahakki mallaba laira khangpok adumadi karisu tawramdre. Hanagi phibamda adumak leiramle. Madubu ubada mahakki mathamoi adudi yamna haraujarami. Mapu mahakna imai chabu chanbire. Imagi Thaba. Imai cha yum asida changlasilao. Mama macha anido mayumda changkirami. Ningthau poireitonna maina chakraba tekraba yumsing adubu naungna amuk sarami. Asumna khul adu mahausagi punshida amuk hanjinba ngamkirami. Thabasu mahaki hanagi punshi aduda hanjinduna mamaga loinana nungaina hingkirami.